Ya Habibi ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-'aliyyil 'alim adada kulli harfin kutiba wa yuntabu abadal 'abidin wa da'abadal. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Rabbina billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Semoga berkumpul beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu sholat fardhu isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita menghadapi kandungan kitab Syirahul Huda. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asraril hidayah. Kita ulang sedikit. Izil ma'nal uluhiyati istighna'ul ilahi an kulli ma siwahu wa muqtaqiru kulli ma'adahu ilaihi. Karena bermula makna ketuhanan itu terkaya Tuhan daripada tiap-tiap barang yang lainnya, dan berkehendak tiap-tiap barang lainnya kepadanya. Maka kita sudah jadi mengetahui makna ketuhanan ini, yaitu tersebut
Maka makna la ilaha illallah itu la mustaghniya an kulli ma siwa wa muftaqir ilaihi kullu ma adahu illallah. Berarti ini maknanya. Bermula makna la ilaha illallah, tiada jenis nang terkaya daripada tiap-tiap barang nang lainnya, dan berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap barang lainnya melainkan Allah Ta'ala. Inilah barang yang disebut akan dia oleh musannif, dan bermula barang yang telah masyhur bahwasanya makna ketuhanan itu keadaannya Tuhan itu disembah dengan sebenar-benarnya, dan lazim daripada demikian itu pula terkaya daripada tiap-tiap barang lainnya. Dan makna Tuhan itu nang disembah dengan sebenar-benarnya, dan lazim daripada keadaannya disembahkan dia dengan sebenar-benarnya, terkaya daripada tiap-tiap lainnya, dan berkehendak tiap-tiap barang nang lainnya kepadanya. Maka kita paham daripada nang tersebut itu akan makna la ilaha illallah itu. Jadi kalau kita memahami la ilaha illallah la ma'budu bihaqqin illallah, kadada Tuhan yang diibadahi dengan sebenar-benarnya hanya Allah, maka kita paham pula bahwasanya kalau Tuhan yang diibadahi dengan sebenar-benarnya itu adalah Allah, maka Allah itu terkaya. Nah, Allah itu dihajati. Nah, itu makna la ma'bud bihaqqin illallah tadi. Dan lazim daripada itu makna kita paham pula akan makna yang lain, yaitu la mustaghniya an kulli ma siwa wa muftaqiran ilaihi kullu ma adahu illallah. Ammal istighna'uhu jalla wa ala an kulli ma siwahu wa huwa yujibu lahu ta'ala wujud wal qidam wal baqa wal mukhatalafah lil hawadis wa qiyamuhu bi nafsihi wa litanazzuhu anil naqais. Kalau sudah kita paham Allah itu terkaya, nah, daripada tiap-tiap yang lainnya, maka itu mewajibkan bagi Allah itu bersifat wujud. Kalau sidin terkaya, maka mewajibkan bagi sidin bersifat ada, wujud. Nah, qidam, nah, baqa, mukhalafah lil hawadis, nah, dan qiyamuhu bi nafsi, dan maha suci daripada segala kekurangan. Yakni dari karena barang yang tersebut itu bahwasanya makna ketuhanan nang ketunggalan Allah Ta'ala dengan dia itu yaitu terkaya daripada tiap-tiap barang yang lainnya, dan berkehendak oleh tiap-tiap barang lainnya itu kepadanya. Maka masuk musannif menyatakan segala barang yang masuk di bawah tiap-tiap satu daripada dua makna ketuhanan itu dengan tersebut itu, dan hanya saja didahulukan atas istighna, atas iftiqar. Kenapa? Karena bahwasanya istighna itu sifat zat bagi Allah. Jadi istighna itu sifat zat bagi Allah, Bersalahan iftiqar, bahwasanya ia sifat zat bagi sekalian lainnya, dan hanya saja disifati akan Allah Ta'ala dengan dia dengan ditilikakan kepada sabab jua. Nah,
Ini disifati nih akan Allah Ta'ala dengan ditilikakan kepada sebab. Wa yadkhulu bi dzalika wujub as-sam'i lahu ta'ala wal basari wal qalami. Dan masuk pada yang demikian itu wajib sama bagi Allah Ta'ala, wajib basar dan wajib kalam. Ini bersifat sidinnya sama basar kalam, yakni masuk di dalam tanazzuh, yaitu maha suci daripada segala sifat kekurangan itu. Wajib sama, wajib basar, wajib kalam. Maka kita paham daripada katanya masuk itu bahwasanya tanazzuh itu luas maknanya, melengkapi akan yang tersebut itu. Dan lainnya seperti wajib qidam, wajib baqa dan lain daripada keduanya, yaitu keadaan Allah Ta'ala Tuhan yang sami'an, basiran, mutakalliman. Maka apabila engkau ketahui akan yang demikian itu, engkau ketahui pula bahwasanya masuk pada istighna'uhu ta'ala an kulli ma siwah itu 11 sifat daripada segala yang wajib, dan 1 sifat nafsiyah yaitu wujud, dan 4 salbiyah yaitu qidam, baqa, mukhalafatuhu lil habadis, dan qiyamu ta'ala binafsi. Dan 3 daripada sifat ma'ani sama basar kalam, dan 3 daripada sifat ma'nawiyah yaitu sami'an, basiran, mutakalliman. Adanya telah, dan apabila wajib segala sifat yang tersebut itu mustahil segala lawanannya. Namun yang wajib sifat yang ini sudah lawan sidin, maka mustahil pula segala lawanannya. Islau lam tajib lahu ta'ala hadhihi sifat lakana muhtajan ilal muhdis awil mahalli aw man yadfa'u anhun naqais. Dari karena jikalau tiada wajib bagi Allah Ta'ala segala sifat ini, niscaya adalah berkehendak kepada yang membaharukan dia, atau kepada zat tempat berdiri, atau kepada orang yang menolakakan daripadanya akan segala kekurangan. Tetapi berkehendak kepada yang demikian batal. Kenapa bisa demikian? Karena menafikan. Karena menafikan oleh yang demikian itu akan istighna. Wa yu'khadhu minhu tanazzuhu ta'ala 'anil aghradi bi af'alihi wa ahkamihi wa inna lazima ibtiqaruhu ila ma yuhassilu barar. Artinya diambil daripadanya, yakni istighna itu maha suci Allah Ta'ala daripada segala gharad, yakni maksud daripada pekerjaannya dan segala hukumnya. Dan jika tiada maha suci daripada segala yang demikian, niscaya lazim berkehendak ia kepada barang yang menyampaikan maksud. Maksud sidin tadi, tetapi berkehendak Allah Ta'ala kepada yang menyampaikan maksudnya itu batal. Kaifa wa huwa jalla wa azza al-ghani an kulli ma siwa. Betapa kiranya sah berkehendak Allah Ta'ala kepada yang menyampaikan maksudnya, padahal ia Tuhan Jalla wa Azza yang kaya daripada tiap-tiap barang yang lainnya. Yakni tiada sah Allah Ta'ala bahwa berkehendak ia kepada barang yang lainnya, karena ialah Tuhan, karena sidin Tuhan yang telah istighna daripada tiap-tiap barang lainnya. Kemudian menjadi sidin wa yukhadhu minhu aydan annahu la yajibu alaihi ta'ala fi'lu syai'in minal mumkinat wa la tarkuhu. Diambil daripadanya pula bahwasanya ia tiada wajib atas Allah Ta'ala memperbuat akan sesuatu daripada segala mungkin, dan tiada pula wajib meninggalkan dia. Maka diisyaratkan oleh musannif perkataan yang tersebut itu kepada simpulan iman yang wajib kita ketahui akan dia,
yaitu keadaan Allah Ta'ala harus menjadikan akan mungkin kada wajib dipahamkan yang demikian itu daripada istighna'u an kulli masiwa. Nah ini amun inya tadilah Allah Ta'ala nih, nah Tuhan kita, nah nang makna la ilaha illallah tadi la ma'bud bihaqqin illallah, la ma'buda bihaqqin illallah, kada ada nang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Nah ini maknanya ini nih. Nah maka ujar sidin lazim itu ujar kita kada terpisah daripada itu makna kita paham pula akan makna yang lain. Jadi mun kita paham sudah la ma'buda bihaqqin illallah, kada denang diibadahi dengan sebenar-benarnya hanya Allah. Ini lazim itu sudah kada berpisah daripada itu makna yang kita pahami nah akan makna yang lain. La mustaghni tu an kulli masiwa wa mubtakiran ilaihi kullu ma adahu illallah. Adapun istighna itu ya sidin tadi terkaya Allah Ta'ala Jalla wa Azza daripada barang tiap-tiap lainnya, maka sih mewajibkan bagi Allah Ta'ala bersifat wujud sampai tidak bakal mukhalafah lil hawadis. Nah, qiyamuhu binafsih dan tanazzuh maha suci daripada segala sifat kekurangan. Jadi tadi kalau makna ketuhanan ini, ketuhanan, nah makna ketuhanan. Tadi la ma'buda, makna Tuhan itu la ma'buda bih, makna ketuhanan la ma'buda bihaqqin. Nah, la ma'buda bihaqqin illallah. Nah, kalau kadang yang diibadahi dengan sebenarnya kecuali Allah. Nah, ini kalau makna ini lazim lah. Nah, tidak ada yang disembah dengan sebenar-benarnya hanya Allah. Nah, maka dipahami ini, nah paham makna yang ini dipaham kalau lazim baginya. Nah, la mustaghniyan, tidak ada nama maha kaya hanya Allah. Artinya kan dibalapas ini. Wa mubtakiran, dihajati juga. Nah, sidin ini dihajati. Kullu ma'adahu ilaih. Kadang-kadang kalau sidin ini sudah disebut tidak ada yang disembah dengan sebenarnya hanya Allah, la ma'buda bihaqqin illallah, maka lazim juga dipahami juga bahwasannya makna ketuhanan itulah mustaghniyan, kada ada maha kaya illallah kecuali Allah. Tidak ada yang dihajati tiap-tiap yang lainnya itu kecuali lawan sidin aja. Nah, lalu tanazzuh tadi, tanazzuhu ta'ala anin
naqais. Maka maha suci Allah Ta'ala daripada sifat kekurangan. Nah, maha suci Allah dari sifat kekurangan. Nah, maha suci dari sifat kekurangan di sini masuklah yang disebut dalam sifat ma'ani tadi, sama, basar, kalam. Nah, ini kan kesimpulan dari makna. Kalau tadi disebut la ma'budu bihaqqin illallah, tidak ada yang sifat dengan sebenar-benarnya hanya Allah, maka la mustaghniyan, tidak ada yang maha kaya. Kalau dipahami sudah, tidak ada yang maha kaya, hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang dihajati semua makhluk kecuali hanya kepada Allah. Maka dipahami pula makna la ma'budu bihaqqin illallah ini tanazzuh ta'ala, maha suci Allah Ta'ala bersifat sifat kekurangan daripada sifat kekurangan. Kalau inya tanazzuh ta'ala anin naqais daripada sifat kekurangan, maka sama basar kalam ini. Nah, lalu simpulnya semalam, ini sama basar kalam tadi lah. Nah, sama basar kalam. Nah, lalu kita urut pulang, kalau istighna ini sifatnya 11, ibtiqar sifatnya 9, ya 11, 9, 20. Nah, istighna ini semalam yang masuk adalah sifatnya wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsi, wahdaniyah. Wahdaniyah masuk? Ada masuk. Kenapa? Karena ini masuk di ibtikar. Ini sifat salbiyah. Salbiyah 4, wujud nafsiyah 1. Nah, lalu masuk ulang sifat ma'ani, sama, basar, kalam. Ini sifat ma'ani. Ma'aninya 3 sifat. Sami'un, basirun, mutakallimun. Ini sifat maknawiyah, sifatnya 3. Nah, kalau istighna ini jumlah sifatnya tadi sebanyak 11, maka simpulnya ini 11. Nah, 11 sifat. Kenapa sama basar kalam? Karena ini termasuk tanazzuh ta'ala anin naqais. Maka kalau tadi kita memahami la ma'budu bihaqqin illallah, maka mulazam lazimlah istighna dan ibtiqar ini. Ini istighna, nanti ibtiqar. Nah, dan masuk tanazzuh. Nah, kalau di sini istighnanya di sini 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini masuk tanazzuhnya tadi. Tanazzuh ta'ala anin naqais. Maha suci Allah bersifat kekurangan. Maka yang bersifat kekurangan ini kada melihat, kada mendengar, kada berfirman. Nang maha melihat, kada nang maha mendengar, kada maha berfirman, ini sifat kekurangan. Maka tanazzuh ini maha suci Allah dari sifat kekurangan. Sifat tanzih ini ada di 6 sifat ini.
Maka disebut tanazzuh tadi. Nah, mubtakirnya, nah ini kita bahasa pulang ibtikarnya. Lalu ibtikar di sini misal. Nah, ibtikar satu wahdaniyah. Ini satu sifat salbiyah. Satu sifat wahdaniyah. Ini masuk ibtikar. Nah, kemudian nang masuk ibtikar pulang sifat Allah bersifat kudrah, iradah, ilmu, hayat. Ini disebut sifat ma'ani. Nah, 4 sifat. Nah, lalu pulang ada disebut sifat maknawiyah, qadiran tadi, muridan, aliman, hayyan. Ini 4 sifat ngarannya maknawiyah. 4 sifatnya. Jadi 4 maknawiyah, 4 ma'ani, 1 sifat salbiyah. Jumlahnya 9. Nah, 9 ini masuk kalau kita menyebut la ma'buda bihaqqin illallah, tidak ada yang diibadahi dengan sebenarnya hanya Allah. Maka lazimnya la mustaqniyan, tidak ada yang maha kaya kecuali Allah. Tidak ada yang dihajati ibtikar nah kecuali Allah. Maka sifat ibtikar ini 9 sifat. Tanazzuh ta'ala anin naqais, artinya maha suci Allah Ta'ala bersifat dengan kekurangan. Nah, inilah sama bahasa kalam. Jadi masuk ke sini, masuk tanzih. Namun isinya istighna sifatnya 11, ibtikar sifatnya 9. Jadi kajian ilmu sifat 20, 9 lawan 11, lalu jumlahnya 20. Nah, ketika kita mau ucap la ilaha illallah, maka turun ke bawah, dikerucut maknanya. Pertama istighna dan ibtikar. Turun lagi ke bawah, jadi tapacah jadi 4. Nang istighna ibtikar nih jadi 4. Sifatnya nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Pacah lagi maknawiyah. Nah, ma'ani ini 4 maknawiyah 7, ma'ani 7, salbiyah 5, nafsiyah 1. Nah, ini pacahannya. Mana-mana sifatnya ya nah. Ini. Nah, kalau nafsiyah sifatnya wujud kan apa? Salbiyah sifatnya idam, baqa, mukha, lafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsihi wa daniyah. Tadi istighna ini masuknya ibtikar nih. Ada 1 sifat salbiyah nama masuk ke ibtikar. Ngarannya sifat wahdaniyah. Jadi 5 sifat. Nah, salbiyah ini wahdaniyah nah masuk ke ibtikar. 4 masuknya ke istighna. Nah, kemudian ma'ani sifatnya 7. 3 masuk ke sifat istighna. Maknawiyah sifatnya 7, 3 masuk ke sifat istighna. Nah, lalu sifat ibtikar wahdaniyah 1 dari sifat salbiyah. Nah, kada masuk ke sifat ibtikar itu sifat nafsiyah, karena sifat nafsiyah 1 aja, wujud. Jadi wujud ini sudah masuk ke istighna. Nah, ini jumlah daripada 20 sifat ini. Lalu ketika kita mengucap la ilaha illallah, kita paham makna yang dikandungnya adalah istighna
iftiqar. Nah, istighna iftiqar ini mengandung 4 sifat: nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Nah, sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah ini mengandung 20 sifat yang wajib bagi Allah. Jadi dari 20 mengerucut jadi 4 sifat, 4 sifat mengerucut dari 2 sifat, 2 sifat masuk di makna la ilaha illallah. Apa tadi makna la ilaha illallah? La ma'buda bihaqqin illallah. Kalau sudah Allah Ta'ala kadada nang diibadahi dengan sebenarnya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka la mustaghniyan, jadinya lazimlah dia kalau sudah la ma'buda bihaqqin illallah, kadada nang diibadahi dengan sebenarnya hanya Allah, maka lazimlah dia dipaham bermakna mustaghniyan. La mustaghniyan illallah, tidak ada nang maha kaya hanya Allah. Wa mubtakiran kalau ma'ada wilayah, dan sabarataan bahajat lawan sidin. Kadada nang kada berhajat dengan Allah Ta'ala, dan sidin tanazzuh ta'ala anil naqais. Lah maha suci Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kekurangan. Ini bahasanya aja. Nah, cuma isinya ya ini. Nah, ketika kita mau ucap la ma'budu bihaqqin illallah, berarti la mustaghniyan juga. Kadada nang maha kaya hanya Allah. Jadi jangan kita la ilaha illallah, kadada Tuhan selain Allah. Tuhan yang mana? La ma'bud bihaqqin illallah, kadada nang diibadahi dengan sebenarnya hanya Allah. Itu maknanya mestinya. Nah, kalau sudah la ma'budu bihaqqin illallah, kadada nang diibadahi dengan sebenarnya, berarti nang diibadahi sebenarnya ini kadada nang maha kaya lain pada sidin, kadada nang dihajati lain pada sidin. Demi itu mestinya memaknainya supaya apa? Tauhid itu benar-benar mantap. Ade ini mau ucapnya pina mantap juga paham, la ilaha illallah la ma'budu bihaqqin illallah, kadada nang diibadahi dengan sebenarnya hanya Allah. Kada kau merampung tatap aja sekalinya babi pinta lawan yang lain pada lawan Allah, berarti kada bujur mengakui la ma'budu bihaqqin illallah. Mun orang benar mengakui la ma'budu bihaqqin illallah, maka ini berkeyakinan pula la mustaghniyan, tidak ada nang maha kaya hanya Allah aja. Berarti baba pinta lawan makhluk, berarti minta lawan Allah aja nang dipinta dengan sebenarnya. Lawan makhluk pang jangan babi pinta. Nah, bisa ya sudah. Karena nang dihajat itu hanya sidin aja. Karena nang maha kaya itu sidin aja. Nang sebujur-bujur sugih itu sidin aja. Kalau sidin nang sebujur-bujur sugih muktakir kullama adahu ilaih, sabarataan makhluk bahajat lawan sidin. Karena sidin maha kaya. Itulah Tuhan yang sebenarnya diibadahi. Lalu mau ucap la ilaha illallah tuh kada kosong maknanya. Nah, lain dua, orang yang mau ucap kosong maknanya dengan orang yang mau ucap mengerti paham akan maknanya. Itu lain. Tuh kita tuh la ilaha illallah kosong maknanya, mun artinya tahu berataan, cuma maknanya kosong. Kada ada makna la ilaha illallah, kada paham sama sekali dengan ilmu tauhid. Di mapah nak berkesan zikir itu di hatinya. Nah, kada akan berkesan ucapan itu sebatas dimuntung aja. La ilaha illallah sebatas dirasakan aja. Kada ada nang disembah hanya Allah. Kada ada Tuhan hanya Allah. Kayak itu Bang sudah. Kada ada lalu getaran nang idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat ayatuhu zadatuhum imana. Itu tidak akan ada lawan orang ini. Orang-orang yang ma'rifat kepada Allah, orang-orang yang ahli zikir kepada Allah, orang-orang yang ahli makna yang dikandung oleh kalimat musyarrafah la ilaha illallah, oleh yang dikandung oleh kalimat jalal.
Jangan nang supaya beisi ujar guru bari beisi. Nyambat nama Tuhan tuh beisi. Ini dipahami dulu baik-baik, dirasapi dulu bujur-bujur. Ini kalau Allah ini namanya isim jalalah. Tahu isim jalalah? Isim keagungan. Ini nama keagungan bagi Tuhan, namanya Allah. Kalau la ilaha illallah, ini namanya kalimat musyarrafah. Nah, kalimat musyarrafah. Nah, artinya kalimat hiyal mulia abdalu qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah fa'lam annahu la ilaha illallah abdalu zikri la ilaha illallah. Ini paham maknanya? Tadi maknanya apa? Lama Buddha bihaqqin illallah. Kalau sudah begini paham, berarti paham juga la mustaghniyan illallah. Karena dia yang maha kaya, lain hanya Allah. Karena dia yang dihajati wa mubtakiran, hanya yang dihajati Allah. Ini paham sudah, ke bawah paham pula. Nah, nang salbiyah ma'ani ma'nawiyah, nah nafsiyah salbiyah ke bawah paham pulang. Lalu mantap, mau ucap ini mantap, mau ucap ini mantap. Karena ketika mau ucap Allah nih ya sudah ini la ma'budu bihaqqin. Kesimpulannya dikerucut lagi dari la ilaha illallah. Ya sudah Allah itu sudah isinya kan ada Tuhan nang ma'bud bihaqqin, nang disembah dengan sebenarnya Allah tuh otomatis sudah pahamnya ke sini. Ini otomatis pahamnya la mustaghniyan illallah, la mubtakiran illallah. Pasti la mustaghniyan kadade nang kaya, nene. Kadade nang dihajati, nene. Allah tuh bang buliknya samaan. Lalu ngarannya ini isim jalalah, nama keagungan, nama kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena la ma'budu bihaqqin illallah. Jadi kalau ada Tuhan selain Allah, itu artinya lain makna. Nah, kalau makna yang dikandungnya apa? Lalu makna ketuhanan tadi apa? Mustaghniyan Nah, mustaghniyan nang maha kaya, nang dihajati itu makna ketuhanan. Nang diibadahi sebenarnya itu toh, itu ngaranya makna ketuhanan. La ilaha illallah, kadada Tuhan selain Allah. Nang kaya itu aja toh kita. Nang ini nang diulang-ulang akan terus supaya nang apa? Harapan menjadi rasap lawan darah, lawan daging, lawan tulang, lawan sumsum. Galah. Nah, jadi nang di awak kita ini mulai bulu, kulit, apa lagi? Darah, urat, daging, tulang, otot, sumsum. Otot tuh kita ya. Tahu otot. Nah, otot. Nah, jadi jumlahnya 7 di awak kita nih. Nah, terdiri dari 7 anasir juga, unsur tanah ada, unsur banyu ada, unsur api ada, unsur angin ada. Ini makhluk ngarannya. Ada 3 unsur, 3 anasir dari Tuhan. Dan itulah sirnya Tuhan, itulah rahasia Tuhan. Nah, 7 anasir Tuhan ini Tuhan nyatakan juga lawan si hamba. Kan bisa jauh mengenal Tuhan, mengenal diri. Cuma di mana anak mengenal Tuhan, kada kenal diri, arti diri ada pinandung lawan diri untuk memahami
memahami akan nang wajib bagi Allah, mustahil bagi Allah, harus bagi Allah. Semalam nang masuk di dalam sifat istighna, etikat nang lain ada dua. Pertama, Allah taksira minal kainati bitabaihi, kadada memberi bakas segala kainat dengan tabiatnya. Apa saja sesuatu yang bertabiat itu kada memberi bakas dengan tabiatnya. Nah itu masuk di istighna. Nah kemudian masuk di istighna juga maha kayainya etikat keyakinan hudusul alam bi asrihi, baharu sekalian alam sabarataannya. Nah jadi nyaman sudah. Ini bang makna kesimpulan dari la mustaghniyan illallah. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah di lain waktu kita akan lanjutkan lagi pengajian kita membaca mengaji kandungan kitab Sirajul Huda. Amin. Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak cucu kami ya Allah, ampuni dosa sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu ya Allah.